Mais vous faites le travail tout de suite parce que سنة 24 ان شاء الله باش نفتح فيها القائمة نتاع le troc مع النيجر، مع موريتانيا ومع المالي ان شاء الله. جاهزين، 10 راهم جاهزين. Il faut, non, mais il faudrait avoir des chiffres exacts, pas de l'approximation.